Gama lam Lali Tokwe. I'm a radio presenter at Umhlobo Wenenefm, the national radio station, the second biggest national radio station in South Africa. I present a show called Umhlobo. I'm so excited because the people of South Africa have shown so much interest in me over the past 10 years or more in the radio industry. As I'm speaking now, I'm seated at 1.8 million listenership for the show that I'm presenting at Umhlobo Wenenefm. Molweni eMonti ekugqibeleni iDripfootwear ide yafika. Dibana nathi ngomgqibelo umhla wesithathu kuJuly 2021 ngentsimbi ye9 kusasa xa sakube sivula ivenkile ye13 yeDripfootwear eHemingway's Mall eMonti. Ungaphoswa bubumnandi bokudibana nosaziwayo kwakunye nomsunguli weDripfootwear Oligausi Rhwana. Masidibane khona. Dripfootwear, the township dream.